Purāṇapuññasañcaro sattasāro sumedho aparipokkhalo sukhī atto sabbaloke upāyati asenareso atthadesai kāruṇiko dhammadesai tamonudo saddaṭṭho vusamo loke tejo ca vadataṃ varo phusso ca varado buddho vibhāsai ca anuttamo sukhai sabbeto sadā vessabhū sugatiyāko kakusandho satthavīho gamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Ete caññe ca sambuddhe anekasatakoṭiyo sabbe buddhe asamā samā sabbe buddhe majjhikā sabbe dasabalaupetā vesārajjena pākatā sabbe te paṭijānanti āsabhaṇṭhānamuttamaṃ. Seyyaneti anuttaraṃ te purisaṃ suvisarati brahmacakkaṃ pavattenti loke aparivattiyāṃ upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi niyāyikā vuttaṃsalakkhaṇūpetāseyyanuyañjanādhiriyā mappabhiyyaso pabhiyya sabbe te cariyā buddhe sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jane mahāpabhe mahātejā mahāpaññā mahabale mahākāruṇikā dhīrā sabbe sattānaṃ sukhāvahāti pāṇinā tapatanthā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ katai buddho mahāsāsā saraṇā ca hitesino vakassa lokassa sabbe ete parāyanī tesāhaṃ sirasā pate vandāmi purisāttame vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā sadā sukhena rakkhantu buddhā santukarā tuvaṃ tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbutto ca tuvaṃ. Evaṃ. Na paramaṃ dutiyaṃ sīlaparamaṃ tatiyaṃ nekkhammaparamaṃ catutthaṃ paññāparamaṃ pañcamaṃ viriyaṃparamaṃ chaṭṭhamaṃ khantiparamaṃ sattamaṃ saccaparamaṃ aṭṭhamaṃ adhiṭṭhānaparamaṃ navamaṃ mettāparamaṃ dasamaṃ upekkhāparamaṃ. Na paramaṃ tiṇṇa upaparamaṃ tiṇṇa paramatthapparamaṃ sampanno itipi so bhikkhave sīlaparamaṃ sīla upaparamaṃ sīla paramatthapparamaṃ sampanno itipi so bhikkhave nekkhammaparamaṃ nekkhamma upaparamaṃ nekkhamma paramatthapparamaṃ sampanno itipi so bhikkhave paññāparamaṃ paññā upaparamaṃ paññā matthaparamaṃ sampanno itipi so bhikkhave viriyaparamaṃ viriya upaparamaṃ viriya paramatthapparamaṃ sampanno itipi so bhikkhave khantiparamaṃ khanti upaparamaṃ khanti paramatthapparamaṃ sampanno itipi so bhikkhave adhiṭṭhānaparamaṃ adhiṭṭhāna upaparamaṃ adhiṭṭhāna paramatthapparamaṃ Itipi so bhikkhave upekkhāparamehi upekkhā, upaparamehi upekkhā, dukkhaparamehi sampanno. Itipi so bhikkhave pāramī sampanno. Itipi so bhikkhave ñettatthacariyāparamehi sampanno. Itipi so bhikkhave buddhatthacariyāparamehi sampanno. Itipi so bhikkhave pāramī sampanno. Itipi so bhikkhave buddhapariyāyaparamehi sampanno. Itipi so bhikkhave therapariyāyaparamehi sampanno. Itipi so bhikkhave lohitapariyāyaparamehi sampanno. Bhikkhave jīvitapariyāyaparamehi sampanno. Itipi so bhikkhave dhammaparamehi sampanno. Itipi so bhikkhave mahāyāniko viriyaparamehi sampanno. Itipi so bhikkhave suvaṇṇasamo mettāparamehi sampanno. Itipi so bhikkhave nammariyañāṇo attadhamma sampanno. Itipi so bhikkhave mahosadho paññāparamehi sampanno. Itipi so bhikkhave puratthatto sīlaparamehi sampanno. Itipi so bhikkhave candakumāro upekkhāparamehi sampanno. Itipi so bhikkhave brahmanīrato khantīparamehi sampanno. Itipi so bhikkhave vidhuro saccaparamehi sampanno. Itipi so bhikkhave vessantaro dānaparamehi sampanno. Itipi so bhikkhave saṅkhārā saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ saḷāyatanapaccayā phasso phassapaccayā vedanā vedanāpaccayā upādānaṃ upādānapaccayā bhavo bhavapaccayā jāti jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakandhassa samudayo hoti. Savirāganirodho saṅkhāranirodho saṅkhāranirodho viññāṇanirodho viññāṇanirodho nāmarūpanirodho nāmarūpanirodho saḷāyatananirodho saḷāyatananirodho phassanirodho phassanirodho vedanānirodho ve jayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā ni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni Dakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. យើងសូមតម្រាប់ទេតាតាមថាតាមខ្ញុំយីតាណា យើងស្រែកទីលោកគ្រូដើម្បីទៅអបអរសាទរដល់ព្រះអង្គឈ្នះមារយីតាណា បាទ សូមតាំងចិត្តព្រះបាទ Jayo hi buddhassa sirīmato mārassa ca pāpimato parājayo ព្រះពុទ្ធមានសិរី សិរី ទ្រង់ឈ្នះមារហើយ ទ្រង់ឈ្នះមារហើយ មារមានចិត្តបាប មារមានចិត្តបាប ចុះចាញ់ទ្រង់ហើយ ចាញ់ទ្រង់ហើយ ជយោ ព្រះពុទ្ធទ្រង់ឈ្នះមារហើយ ឈ្នះមារហើយ អូ តិចទៀតមិនចប់ តាមចប់ទេ តិចទៀត Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraratthimānantarānidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Yaṃ kiñci kusalakammaṃ kattabbaṃ kiriyaṃ mama kāyena vācā manasā cetasā sukataṃ kataṃ ye sattā saññino hanti ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ Yannāṃ puññaphalamayhi ye ca ṭhānacitto te vikkhitvāna vedayuṃ sabbe loke sattā jīvantāhārahetukā manussā bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā te. សាធុ សូមអនុមោទនាពិធីបុណ្យពុទ្ធាភិសេកទាំងអស់គ្នា សាធុ សូមអនុមោទនា សាធុ ពិធីបុណ្យពុទ្ធាភិសេកទាំងអស់គ្នា យកសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនគ្រប់គ្រប់គ្នា សាធុ ហើយសូមអភ័យទោសពីសំណាក់មេត្តា បន្តពីពុទ្ធាភិសេកទៅ ដោយសទ្ធាជ្រះថ្លា ដែលមានធំផងនិងធំជាង រួមជាមួយកូនចៅ ក៏មានបំណងដ៏ល្អ មិនក៏បានសំនិយាយទៅនិយាយទៅដាច់បាត់សក់ទៀតឡើយ អូខេ ចឹងហើយដោយមកក្នុងឱកាសនេះ ក្រោយពីពុទ្ធាភិសេកចប់ នឹងរៀបចំនិមន្តព្រះសង្ឃឆាកបង្សុកូល ដែលក្នុងឆាកក្នុងឱកាសនេះ ដែលមានអាចារ្យបងប្អូនមួយចំនួនក៏បានចូលរួមជាមួយក្នុងពិធីបុណ្យពុទ្ធាភិសេកដែលមានណា ហើយធូបនិងតាហ៊ុងមួយត្រៃ ហើយមួយលៀន ហើយអង្ករ និងស្ករពី 25 គី ក៏ 5 គី បាទ ហើយមួយព្រាធំ ហើយស្ករមួយដាំ ហើយបន្តមកមានណា យូហើយបើជូនណាជូនយើងណា មួយត្រៃបច្ច័យ 350 ពាន់ បាទ ចូលរួម ហើយចំណែកបាននេះចាម្ចាស់បុណ្យ ហើយដែលចាកិច្ចកំណងឆាកនៅក្នុងឱកាសរាត្រីនេះ ដែលអ្នកមានគុណដែលមានបុព្វការីជនគ្រូជាតាញាតិកាទាំងប្រាំពីរសន្តាន ដែលបានកត់ឈ្មោះក៏មិនបានសព្វគ្រប់ដែរ ប៉ុន្តែញាតិយើងដែលបានចែកឋាននៅក្នុងសង្សាររបស់ឆាកចំណង ប៉ុន្តែបើយកទៅគូចំនួនញាតិមួយចំនួននៅក្នុងដែលថាយាយថាបានកូនចៅចំណាត់ក្រោយបានចាំខ្លះខ្លះ ដែលជាខាងដើមដែលមានតាយីម យាយសែន យាយសែន អាមេយិន មីងកេន ពូហេន មីងជីម ពូហៀង ពូហៀង តាជី យាយគុណ បងសន យាយអ៊ុំ ធំម៉ៅ ធំឆែក ធំកែក បាទ ហើយអូនធួន អូនយេត តាបាគឿន បាទ ហើយយាយកយ តាហេង តាជាង យាយសក់ យាយយ៉ាយ តាគួន យាយស៊ុន តាយ៉ាវ យាយសុក អូនខេន ក្មួយយិន ក្មួយយិន ក្មួយវឹង បាទ ក៏ជាយាយតាញាតិទាំងអស់ដែលបានចែកឋានទៅកាន់លោកខាងមុខ ដែលកិច្ចរៀបរាប់មាននៅក្នុងឱកាសនេះ ក៏សូមឧទ្ទិសចំពោះទៅដល់លោកអ្នកដែលមានគុណទាំងអស់ ក្រោយពេលដែលព្រះសង្ឃឆាកនៅក្នុងឱកាសពេលនេះ ក៏សូមឲ្យញាតិទាំងអស់ដែលយកខ្ញុំបាទសូមជំនួសមុខទៅដល់ធំជាម្ចាស់បានយកទៅក៏ទើចំពោះដល់អ្នកមានគុណរំលូចន្លោះចំពោះដល់យាយតាណាមួយដែលបានចែកឋានទៅកាន់លោកខាងមុខ ទោះបីអស់លោកអ្នកទៅនោះស្ថិតនៅក្នុងទីទុក្ខទីទីមិនរៀបស្មើគុណកុសលផលវិបុណ្យដែលកូនចៅបានបំពេញនៅក្នុងឱកាសពេលនេះ ក៏ជួយយឹតយងសណ្ដូងនៅដួងវិញ្ញាណក្ខន្ធរបស់គាត់ ដែលបានស្ថិតនៅក្នុងឋានដ៏សពគួរទៅតាមចិត្តប្រាថ្នាហើយ អ្នកក្រោយឲ្យពោសិក្សាប្រការដល់កូនដល់ចៅមួយលើយាយតាញាតិមិត្តទាំងអស់ដែលបានចូលរួមនៅក្នុងពិធីបុណ្យនៅក្នុងឱកាសពេលនេះ សូមបានប្រកបដោយសេចក្តីសុខចម្រើនកុំបីឃ្លៀងឃ្លាតឡើយ ហើយក៏សូមបែរមកតំណែងមិនប្រសងថា Ukāsa vipātāmpadibhyo āyasmapasampantiyā sabbadukkhavinassāya palattaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipātāmpadibhyo āyasmapasampantissati sabbabhayavinassāya palattaṃ brūtha maṅgalaṃ. Āyasmapasampantissantiyā sabbarogavinasāya palattaṃ brūtha maṅgalaṃ. Atīta dhamme, anāgata dhamme, paccuppanna dhamme. Atītārammaṇa dhamme, anāgatārammaṇa dhamme, paccuppannārammaṇa dhamme. Ajjhatta dhamme, pahatattā dhamme, ajjhattapahatattā dhamme, ajjhattārammaṇa dhamme, pahattārammaṇa dhamme, ajjhattapahattārammaṇa dhamme. Sanidassanassa paṭigha dhamme, anidassanassa paṭigha, anidassanāpaṭigha dhamme. Piyavisaṭṭhitikamettika dhammassakanapakaraṇaṃ nāmasammataṃ. Tadanantaraṃ puggalapaññattipakaraṇaṃ nāmasakkhandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Ticcavidhena vibhajitaṃ puggalapaññattipakaraṇaṃ nāmasammataṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno va sayāno va yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Tiṭṭhañca anupagamma dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kalaṅkaraṃ. Yathā tuṇḍena kupāluke vūpajjiti gocaraṃ, evaṃ jarā ca maccu ca āyuṃ pajjiti pāṇinā. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ឥឡូវសូមគោរពទានតាខមាទោសព្រះសង្ឃរួមទាំងអស់គ្នាបាទ។ Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ, doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ, dhamme yo khalito so dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ ca duvidhuttamaṃ, saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. ហើយសូមគោរពយាតាតាំងចិត្តរួមទាំងអស់គ្នាជួយផលបាទ។ Yaṃ kiñci kusalakammam kattabbaṃ kiriyaṃ mama, kāyena vācā manasā tidase sukataṃ kataṃ, ye santā saññī anti, ye ca santā Dānamahādānena kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ dānaṃ puññaphalaṃ mayhaṃ ca taṃ dhanaciyanonti te veghantvā nivedayuṃ sabbalokamaye santā jīvantā āhārahetukā mayaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā te. យកថយ យកប្រគេន គុណចៅ យកគុណចៅ យកប្រគេន ប្រគេនថយ ប្រគេនថយណា គុណចៅឡើងមក ឡើង ឡើងជួយប្រគេនណា ប្រគេនបន្តនេះ ចៅរួម ប្រគេនឡើង ឡើងមក អានេះ ប្រគេនដែរ ប្រគេន ហើយ ថាមិនតាក្មួយយាយមកឡើងទៅមក ត្រូវទេ ហើយយាយទៅគួរនឹងសាម សាមបៃតង ព្រោះយាយម្ចាស់បុណ្យក៏ចាំមែនណា ថាជូនទៅពែនយាយតាខ្លះខ្លះ អានោះគួរនឹងយាយតាក៏បានជួយឡើងរៀនដោយសារក៏តាបានផ្ដល់នូវខ្ញុំបាទដើម្បីជួយសុំជម្រាបយាយតា បាទ អង្គុយសិនបាទ ចំណែកប្រគេនហើយទៅ ព្រោះនេះជារបស់សង្ឃៈនេះប្រគេនទៅ នឹងសង្ឃលេបណា សង្ឃបាទហើយ ចឹងតើយ៉ាងសិនហើយមកចាប់ទៅមកទៅយូរហើយមកបច្ច័យព្រះពិសេសដល់ណាសម្រាប់កម្មសិន បច្ច័យ បច្ច័យបាន អូ យាយតាមកតណែ ខាងម្ចាស់ដើមទាន ប្រធានដើមបុណ្យ មានសទ្ធាជ្រះថ្លា ចែកទានជូនយាយតាពុទ្ធបរិស័ទដែលមកចូលរួម និងយាយយាយតាតា ដែលជាព្រឹទ្ធាចារ្យសង្គមកំពង់ហ្នឹង ដែលជើញចូលមកហ្នឹង ខាងម្ចាស់ទានក៏មានសទ្ធាជ្រះថ្លា បានជូនទុកជាបច្ច័យតិចតួចស្មួយស្ដើង ជាសទ្ធាទឹកចិត្តរបស់ម្ចាស់ដើមទាន ហើយនឹងហើយកំណត់តាណាសិនដល់មកទទួលទានសិន អេ បាទ មួយនេះ មួយនេះ អ